gadang bana. Puaso pun itulah dari tadi, ya. Dari zuhur tadi masih masajik. WC lah, mantang lapik lah, manyapu itulah. Eh, kariang. Tapi tatangga sabalah rancak tu, tatangga masajik. Baa karaoke kan. Tapi salamak tu karaoke, wah, sambia mailang garu, mailang garu apo kan. Tibo tu ado TM notis tu, ado musik tu. Tapi matang-matang hari ni apo tu. Cubo lah managa di rumahnyo. Tapi rakuang ko. Ko lah manusia. Puaso satangah hari lah ditak, lah bantuak ka mating. Ko ndak talok puaso, lapen puaso. Jadi pangurus lah nan bandan, dalam banyak pangurus nan lain. Bagi-bagi urang pangurus tu, kini awak sibuk, sore nan lainnyo sibuk. Ukuran makan, makan, bali nasi. Mintak kue. Kan ka dipesan, bisa dipesan kini. Manga bantuak urang ka mati. Iyo, ndak, ah. Manusia. Puluh pun ndak diagak lah kan. Iyo, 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 iyo. Pesan, mintak a katuju. Manga paruik ditahan-tahan. Kok ka pasan kini ni capek nah, waktu pasan itu tu mari. Pasan, a nan katuju paruik pasan, lapen puaso tu. Banyak urang nan lah dulu pado awak mah. Pasal digojek. Ha, tarayu, tarayu manusia ko. Pangurus masajik tarayu. Ndak mungkin lah. Pasan taruih, pasan. Awak pangurus, jadi contoh dek urang. Pasan tu pangurus amal ko dibagi-bagi, ya, pagi awak dapek amal. Ndak bisa, kalau pokok awak pangurus tatap lah. Ndak, jan tagoda awak jo lain. Ndak ado ke, jan ado ke. Pokoknyo kini ko puaso awak yo dicontoh dek urang, dek masyarakat awak. Kue lamak-lamak kini kolak, oh, ado sirup, ado ripik-ripik balado, paruik ayam, makan-makanan kini lamak-lamak sore. Iyo, ha. Sore ko banyak pasan. Iyo. Lapen puaso tu. Kalau buko tu juo ado selalu rancak emang ndak ya? Amak puaso lapen pasan sado. Mintak. Pasan tu. Tapi nak baa lah kah? Lagu halaman duo-duo. Alun lai puaso percuma. Ndak, dia ndak lah. Oh, iyo. Dia tak, apo. Barek, barek lu manusia sorang, ndak bisa dirayu. Awak jadi contoh dek masyarakat kan. Ndak bisa dirayu dek, ya. Tapi rancak emang. Ah, pasan, pasan, pasan taruih. Pasan. Telepon, telepon. Tapi ko, iyo ndak mungkin lu baca ni. Tapi dia angek bana ko. Ha, ko lah kanai puaso, ko lah rusak iman. Lah rusak iman, Bang. Pasan aja. Pasan. Ha, lapen puaso tu. Ado sirup, ado paruik ayam, ado ripik balado. Oh, iyo dak. Aia karam, aia karam, karambi. Piyo, piyo, mah. Pasan dulu, pasan dulu, ko. Pasan, ha. Tibo se jikek jam 6 lah, cok, nak kama. Ha, lalu, lapen puaso tu. Pasan kue, pasan. Paruik ayam, ripik balado, kue-kue, snack-snack, lamak jadi tu. Pasan kini ko, ndak mungkin lah. Jalah awak tahan se lagi apo. Oh, berarti mantang-mantang pangurus masajik ndak bisa dirayu, ya? Oke, dicari dia lo. Ditanyo ka paman. Ha, baru dapek caronyo. Dapek salah kini, baa supayo manusia nan sorang ko bisa tarayu, bisanyo lapen puasonyo. Up. Nak pasan makanan lai. Ha. Pasanlah kue lai, makanan, minuman. Pasanlah lai. Kolak, cindu, banyak kini nan ka dipasan. Capek pasan. Iyo, nak. Pasan. Pasan se lah, lai buliah makan lai. Makan isi paruik tu kanyang-kanyang lai, ndak ka litak lah jam bara ari ko. Iyo lah, apo lah, Mam. Pasan. Yo, pasan. Pasan buko tu lah. Ha. Ado kolak, ado cindu, ado es karambi, pasan. TS, TS, oh, sirup. Sirup. Apo kue, kue paruik ayam ko lamak jo tu, paruik ayam. Ripik-ripik, snack-snack. Paruik ayam duo nak. Ah, itu ripik. Ripik. Ah, apo? Oh, sirup, sirup. Sirup cincau. Oh, es cincau, cincau. Cincau, sirup. Teh teler, teh teler. Oh, teh teler bisa ado teler. Apek, teh teler. Apek lah. Ah, apo lai, oh. Makanan, nah, makanan apo lah? Ayam goreng lah. Ayam goreng, ayam panggang, pasan sadonyo. Apo? Lapia sakanyang-kanyang paruik tu. Tadi dari siang puaso. Ayam baka. Ayam baka, apo lah tu? Ah, tu asa. Pecel lele, pecel lele. Taruih, taruih. Pecel lele, taruih. Oh, lah banyak berarti ko, banyak. Ah, taruih, pasan taruih. Lah. Pasan taruih. Lah, banyak ko nampak lalu. Tapi dah banyak nah, banyak. Tadi sok-sokan siang, ndak nio masan iko, ndak nio masan itu. Lah banyak. Kini dapek caro, rupo lah berlebihan pasannyo. Pasan kasadonyo makanan tu. Oh, ya. Pasan. Apo cek lai? Kopi, kopi, kopi susu, kopi es, pasan sado. Kopi, tadi jua maha siang. Kini ko balabih-labihan. Mati makan abih lah kasado ko. Untuang-untuang mati kakanyang sudah tu. Setan nyo lawan, setan nyo lawan, setan nyo lawan. Ndak ado manusia nan mangalahan setan. Setan nyo lawan. Iko setan nan terhebat. Ado setan bulan puaso bakabek, tapi iko setan lapeh. Itu tadi lah, Pak. Itu gojek. Banyak pasan dia nak. Bayo. Sado lah yang kabih ka. Ndak, dah serahkan kurang ka. Awak kalau apo ko pengurus ko, labih lagi kurang ka. Piro awak tu lah. Ha. Ha, sana. Ye, mandi banyak ni. Woi, jajang dah bagai. Kenapa aku lu kan? Dah lantuang lah nyabat tu lah. Oh, buku mah. Ha, tu. Ye, mam. Ye. Banyak pasan tapi kau. Pantang. Banyak lagi, ya Allah, ya Tuhan. Di zero pasukan. Ye, lamak bana makan. Yo, urang makan sari, makan abih, makan sari. Mak bana. Banyak makan jadi kan, habis. Samba habis. Aduh, bayia tu sadonyo. Sakanyang-kanyang paruik. Tadi siang payah marayu makan. Lalu yo puaso dinyo. Tapi awas, beko malam takalok, sudah makan takalok, sainggo tingga tarawih, mating. Kalah jadi kan. Tadi siang payah marayu. Ha, makanlah kanyang-kanyang gini. Untuang-untuang takalok, ndak jadi tarawih. Haha. Sambuah tarawih, makan tarawih. Kue, makan sado isi paruik kanyang-kanyang. Lambuik, abih nasi tu. Makan tarawih tambuah, tambuah, tambah. Sirup, sirup minum lai, sirup. Ha. Baraso. Ha. Sudah ko lalu abih. Makan, tambuah taruih tambuah. Ha. Ye, so, macam banyak kawan nak makan. Besok nak makan takeko dah. Ye, sakanyang kawan nah. Roti besok baru. Biaso aia sagaleh tu makan lah. Ko tadi banyak lah pasanannyo. Teh es. Kalau gede tu tingga duo leh. Ko kopi ado lah. Baraso kakanyangan kan? Ha, kan rancak usul lah setan. Bapasan iko, pasan itu, bapasan kasadonyo. Ha, kini lah balatuih paruik. Bantuak gajah hamil. Gadang paruik tu. Balum masuak kue kamasan, bapasan sado ko. Ako kopi tingga saketek lah. Setan puaso indak, ah? Oh, indak. Setan indak puaso. Kopi ni minum dek setan. Mangkonyo jan sok iman tinggi. Tanyato gadang paruik pado iman. Kau taparangan. Ha. Biaso nak takeko, dah meni sakali lai kanyang. Ha, lalok, buek lalok lu. Ha, lagan lah, Mak. Tu musajik lain tu mah, musajik awak siko alun lai. Lalok se lalu. Buek lalok kakanyang ko ndak buliah sumbayang, jatuah ko. Iyo, buek lalok tu. Tapi kanyang bana. Buek lalok. Nan azan tu musajik jauah tu, musajik awak alun lai. Lalok lo, paruik lah gadang ah. Iyo. Lalok. Iyo lah. Jan sumbayang dulu, lalok, lalok lu, lalok, lalok lu. Ha. Lalok, lalok. Lalok kipeh. Lalok. Batin. Ha, sok iman tinggi. Ha, paruik kanyang, malaki kakanyangan. Mati dia kalau kakanyangan. Yo, kok warna awak tadi. Lalok. Terus nak makan banyak tadi. Alun azan urang lalok. Abih ko tingga sumbayang. Tingga solat lai. Mati manang setan. Solat tingga, paruik kakanyangan, makan lah balabihan. Setan dilawan. Agiah makan kanyang-kanyang nyo takalok. Indak jadi sumbayang. Lalok. Mamak lalok. Lalok, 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 lalok. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi pangurus, yang sapalih dan talampau banyak nak makan. La ilaha illallah, bako. Dia ulah makan banyak ni, ya Allah, ya Tuhan. Tingga tarawih tingga, jemaah tingga. Mantang di lajang sapalih, ya Allah, ya Tuhan. Manyasa den, ya Allah. Ampunikan, ya Allah.